Үтө күннен күндү истечилер бит уонна көрөчүлөр бит тетим чаагар эфир битин сагылыбыт бирге асып иргөлөлүбүт студияга барбыны да Чынүргана Батуева, режиссёрдар Николай Слепцов, уонна Ольга Степанова. Бүгүн биги эфир битигер үлехит жон үлага Надыр жон уонна оскуланы бүтөрөр жер үлэ катуттарсар жер ытча оскула үрөнөчүлөрү же болгон серген көрүнгөн гарабын ол курдук бербит бастыгы чаагар Росгвардия үлетин каннахын туунан кепсетиякпит итенне бери икис чаагар Арктикатагы сударстыннай бу университет үйрәқа тұттарсы, етенне Қотығылулыңы федеральны университетке үйрәқа тұттарсы, ханық салаларға жақайда бұғылақтық барарын туғынан беге тұтар қамығиялар кітірі кепсет еқпет, сәрге еқпет. Онтын белеген Жокускайдағы отдел тас тәрілтетін қарабылыр арасыятағы Сақар Республикатіне алсалатын үлетін туғынан иккіс рота хамандыра полиция майора Михаил Анатольевич Месников беге қайылжытты кәлелер өте күннен. Дегіне. Ага. Онна психолог, полиция старшы лейтенана Лидия Верховцева. Дегіне. Ага. Де, Росгвардия дейіне тұн жон Сергей істен хорохорохтор білі істенір білейлері болу, жоттын істас бұ үле ту қайдақсыла хорукта жәйге тәрілті үлелі айатуда жағат. Онна тұн әйі кеккеға дейірісі бұ үлеттері ме көргері біккет. Онна тұн бұ әйіға үлелі келерге қанық түйрәк кәһәтәнә дәни сән тугы дебилләр туралар иде. Аһа, бастан беге Михаил Анатольевичтан хаклыкка тәрилтә туынан. Та беге үле бит туынан кылгыстык сырдатан алар буллыкка. Сүрүн сылбыннан булар государственна сүйдү солтылак тәрилтәләре объектлары карабыллаһын. Онна берәдәге сокуны кехине токтотаһын булар. Оны таһынан территориялары, оны туз жону кытта договор төрсен лилибиз. Бүгүнгү күнгө Жокускай, бини Жокускайда университетнын охрана объект отделыгар, тынчатан такса объект бул централизованный охрана колбонун турар. Ол объект аттан кирбит. Тревожный өңүрлөрү отделинин лилибиз батальон сотрудниктары баһаралар. Батальонга 3 рота бар. Икки группа задержания ротата, онна бир объект карабылдыры рота. Группа задержания роталарын кепсир болдыха кинлер город устун маснанан сылжандар объекттан кирбит сигналдар, тревогалары, по тревогалы гүлейлер. Онна болбут бередей кехилери, сокон кехитин, онна тутатына бахаралар, туталлар, онна полиция отделларга доставка, это идем берелдер. Антон объектовый ротаны кепсир боллаха БРД тилибитин курдук государственный сүйдү солталак территорияларга объекттерге онны же үлелилер онна онно бередеги сокунду кехини контролулар группа задержания биякка күннете 14 сотрудник заступайдыр 6 экипаж онна сетте объект ол онна шүббебиз сотрудник күннете сулус болы таксар. Да кылгасты кепсаналар булган эмнек бул. Биле бит тухунан. Себеп отун Лидия же бу кумакларда эдиндер илах келен рогун. Мен бул ата Михаил Анатольевич кырты кетерем берем. Биги бул ана патохрана объекти болот. Ну, была она колобра объекты был бакал, тогда на саларе мы бьяка келенчика охранник на вторую все был тогда, а вот тогда на чагане джеллери квартира лары машина лары тоже под охрану лабут. Колобра на до календарь мы деньги то договором уж сохтарен хеп, он на колобра кусту варер бреме дрегери, он колобра келенчик лехтарен все пишика урдар буттарен. Холобра были за безопасности в курдуксага основном. Он на тон кинге бире магача ханеджелери под охрану холобра сигнализация турот турам барандар бихи карвал бутер кириш. Он укже квартира ларими холобра. Мим была на тон бееме кадровый отдел психолога головун и куцкайда отдел. Мим была на тон основной улем была на сотрудник тарегта икки хустен таха сотрудник тахбут.
билинге торогунан онна сө отдел бутполлана бигене валана филиал по якутскому отделу это джубской дага болар олтаханан намгами отдел лахбут бигеха валана тон основном надалар полицейский дар полицейский онна полицейский водитель. Основном тон ирдевиле дием валана тон дорогие то щодика пітір волохтах. Агуана гаттан бігона гардылса астах. Онна тон орто анал уэрэхтэ агулата 11 калаха бітер біт. Или валана холовра. Основном те тоқсус кэнне барбуд оғалар хорогарай дэвэттэр холовра. Тоқсус кэнне баран орто уэрэхэ кидбіп олақтарына холовра. Орто вирахтернен аттестатерну бу полохтахтар обязательно холовра. Ага, онну кирдевиллях бит, он оттон судим хахок полохтах, он оттон обязательно гражданство оттон Российской Федерации. Олтаханан холовра беги сотрудник терга предоставляем холовру ляга кирбит терге. Остыкочер оттон хин хамнас, ищу кей хамнас, да? Гиены егар хабтахту келетурар хамнас. Основном билеген эдерджон тахин мияха холоврана беседу калеллер основном, да? Бастан. Ла кирэр бастан, ага. Оннотон основному иттаққа тоғы бандык улели кирэрген аатайден иттаққа стабильнес тиллер. Билеген оттахин эдерджон хин ойденон турар, стабильнес көрдюллер, потому что холовр ыйны егер калэ турар хамнас, оннотон коракка бигене шукайе ден найм жилья төлөйбүт. Олаты холовра арендагалар боллақтарына, бигеха холовра полностью көмө бар. Имен аренда түгөр холовра. Ол таханан полностью холовра проездтарын опускага бардагана холовра сотрудникте. Хылай проезд бүт төлөнөр, холовра по России баран келех бүтүн сөп. Ол таханан холовра льготная эрде пенсияга такы бар бигеха. Ага, онна тох санаторий разгвардия санаторий дергар хыннан эмтенен келектерин сөп холовра. Этини курду холовра сотрудниктерге предоставляем. Ол таханан оттоно самое тох биомбис күннях от 55 дней календарных дней отпускалар основной отпуска, да? Холовра уйренер боллана учебный отпусками беревет, холовра высшее образование боллана. Холовра те уйрек оттюден боллана. Бигинен черестан уйрекка кирехтерин сөп холовра. Уйрек кирите боллана, бигине манна чукускага болбакка. Бигеха Санкт-Петербургский военный институт бар. Онна холовра Росгвардия, войск национальной гвардии, онна кирен уйренехтерин сөп. Олтаханан Саратовский военный институт кирен уйренехтерин сөп холовра. Пермский военный институт, это войск национальной гвардии, ми, он на Новосибирский военный институт. Холовра эдерджон основном эдерджги, холовра умбир кендедана, бихал основном арасастах джон келер, холовра уляга кирейта келеллер, он на холовра каддак эгиннен черес уйрақа кирек көхөбі, кихи төхө перспектива лағы, денсаллах рукта ыйта келеллер холовра. Ити не холовра бу бигиннен черестан уйрене кирдехтерине холовра учебный опускалары төлөнөр. Ол таханан холовра басты күрдүгөр агабаллагана тох основной опуска тамия төлөнөр холовра полностью. Он оттон полностью застрахован холовра. Он оттон сотрудник бола билиңи уяга холовра эркихиха самый хептеру ледиханвун, потому что эркихи холовра он на самой эйдебеттере джан холовра бихи сотрудник тара холовра набирай дырбутыгар эйдебеле джан Росгвардия джан каста направление лаха холовра. Бихи воллана уопса япут Росгвардия воллана бихи именно улелибит по кора тихинен. Ага, кора тихин карабылывыт, кора тихин холовра көребит истебит. Онна олата холовра бигеха улели кирбис сотрудниктер холовра джукускайга хаалалар. Олата джукускай ихигер улели хаалалар. Холовра оннук өйдөбүл бар болуктак, потому что инник арас вопростар кирэтчилер. Олата Росгвардия болла даганы холовра биле ханга терилибит, аяхлаата терилибит терилте болла холовра тастан бардаажа. Олихин джон өйдөбүлүнен Росгвардияден олата как бы тохтен өйдөлөр. Ону өйдөктөрүн ада тошту холовра бихеха именно город Хигарюле камнас болор. Жары бихеха стеатчы бетер ердетлер. Наушник кетин кетеринде. Росгвардия полиция бетер общимче олох туактыратын да. Хокон бүхитнен идде билдири дейв кудукту хайдақты тосиянны туактыра. Росгвардия общин оны ханы кетине?
Идде видлера тендуди. Уфсин он на твох полистиркена. Хакон бухит на гене и таре. Отон он на хразо эпепин. И тупин беревинда. Ага. Алло. Сеп. Идде бит ага. Уфсин бу полиция уфсинам бу ирде видлера хайдагай хакон бухит нан араста харду барте тендудиен. Изяда идласта. Бигене ага. Бигене воллана арастах, потому что у всех нет уголовной системы волар. Олар таки нелер внутренняя служба и гигерулелилер. Вигене волана тас колобра, полиция ден олата, вигене вне ведомства на охрану олата по городу Якутску, кора тихиня атохтор горебит. Антон, у всех волана это подразделение та атын уголовной тюрьгар, более направленный. Михаил Анатольевич Кеметлыверяка, полиция майора дейтебет, икис рота хамандыра, атын эркихили энбэнгэме үлэн кандан камытын туғынан өсі бир истәтчебет, аха кетэхэн лорарабет, онтан айдарабде. Алло, истебет? Алло, дарабаларын. Дараба. Мен олым бұйыл полицейский колледжі бітерді, коммерческий. Истебет? Он армияға ыңырылым баран ограниченный негошенден пока алты тоқ сыра срочка берділер. Она ти полиция олили кирен септу хоқты білейді. Эдене? Ага. Бігеха болла она Калтурина 4 дроба ден келеғед ден сөп. Полицейский колледж кәнде оғылауата кирер бігеха олили. Оно тугун біге точно әңгөрек бүтін нады категорията қандығын. Потому что срочка берели пола, бихаулили обычно кирелдер. Ага. Он и кален чуддик бельсен надо, он оттон собеседование хаджан надо. Ага. Теп, тера Михаил. Уалаттары ыңырыққа. Антон, бихи вилі бит уалаттарға сөпті ағуле, где группа задержания үксін улыса ғалелир, вызаптар бут, блин, бахолвара, город устун бар, развлекательное заведение бар, то бигинен делдар, бияха охрана тороллар, онно эльбах сокону кехи, буру йонгору эльбах полар, күннете вызап хим бир кирер, олонно барандар, олаттар бахараллар, тохтотоллар, тотану, тутан отдел, полиция отделдаргар, иджем берелдар, онно тон, онно тухана на тех, кто күйсі оқыттынан. Кақтақ. Кақтақ осы болықтарынан. Бәйлерін кәйінар. Тон, бейі бәйбітер жарықтырын жарықтығы біт, толқытын бір әрдеттен біліне ақ кейлер ұрдық. Тойдарген бейі үш әрігі испытатында сұрағы ағырда біт. Үш әйінен үші аттестациялы біт. Тон, үші әкенілер бәйлері тоққасы интерпрофессиональный подготовки ден манна Маганской трак 2 километр бар. Онны барандар үйренелдер, оружие алалдар, ондатан уже үлелі тақалды бейлері. Ол ата, әттәкі алты айынан полносынны, уже вооруженный сотрудник, онны ол инник же вызаптарға баран үлелі ақтарын нады. Ол алты айы егер кенелер білімненелдері қылғас па береме, ол ен әрдеттен білімненен керелдері ордық болу. Аха, әрдеттен жа білімненен келе қытын нады деді Михаил, білген өсі бір істәтші бітемер ер, кенеме тарынғы бе қыры. Алло, істебет, эфирге барғын. Алло, өзіпті. Дараба. Аттан етіне өлелі керелдері гәрі туғары ғыто норматив ең тұттыралар тұғықты. Сөп, өсі бір істәтші бітінеме істен кәбе қыққа, онтын әппетті қытсып. Алло. Үйтеу күнінен? Ой, батырым паям. Аха. Бұн үйдеме? Жәрі? Полиция ден тәкі есі бұ нелейнян ады әтті. Оқынан мұнан әлкімнен қоғысы олаттыры ғыландыр күшкілер жақтырын ады әтті олады. Құрақтар мүмкін дәпін әті ұлысыға етірік кені көлі мақтынан аға алады. Әді бастықы да кені. Аптавазал тағынан ені тоқты жағынды мұнды үлілері қайдады ұшқыл тәшкіл арғығы жөнді тұлыс олар олады. Олар то ұлат талаттары. Мен әкпінен бұтырыз бейл өкейін дейін келім білеме өлелі болан тұрады. Еті бұтырыз бейл өкейін күшкі үлілерден қолушы бұ дейін итірік жөндірі ол тересі үйтен әмтеті қайын бар әді болды. Жақталар бұл тұваққа милисия келелері қайдар әді өкеті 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 ө жақтар үшін сұлай болып бұта туатау ағады. Еті жаған бұл сайсар кенеген бар, бұл жеке
Үлеттері кі көштілдері. Иян ахайдар. Сөп, жара істәрчілер бітігер мақтана бұд, бастықы еті ғытуы норматив тұтаралдар дөде. Үлеға келерге қотында үйх контроль дейін бар. Толқы атын ол беге бәйбе тұттарабы күрдік болатақ, әрі чәп-чәтілер. Олен основной физ подготовка болар. Қағы сүйрі. Онна то күштерін бірбек келді бітті. Бәйлерін кәрналықтарын, онна төхі индикатер білімнек болғылар кәр. Тоғын те үз егер бәйлерін шөйді көттірілдер, аттестацияны ағалар дейсімде. Аха, хөп, онша онна ұйбан тұрантай бұ әрчімнек көңір жоны ұлық қанады дейін те бақана күрді кәтір. Онна ұскул тескел хиджар жоны итерік тұрқтағы жоны қомы ютуғынан. Вот развитель-ка. Ага, тебе не тухтен хоруть дугут. Ну, то, инне, юхшин полиция сотрудник трюлейлер, разгвардия кенари сыгала соруга атын, кайсхат атын, олен, бияха, эти, вызаптар кирер булахтарны, бейбетер пульпутер кирер бахта бейвлялий бит, олар тутабыт, идя бит. Әйені бөтерілті егер болды аде? Торговый центр егер қолы бір болы тұрыр? Оны тағырды? Онда тағырды болы тұрыр бұланы ғорбатырын ғаралылар. Онда тиемесін берілі лебет. Вызаптан тұрзықта ақты. Аха, оны бұ жақтар учасковайдар денге. Оттыны бияқан нүк туға хуақ тұшты, ара-арғыда хуақ чөйшеті жәжеті ден. Просто кіргіттар әмен бияқ Онны қолыбыраттын күз кейі, то, конечно, ғырхан үліға кейлері ғырхан ауыз күнан баран ұттын кемне ағыр үші дүгілі лілдер ұрғыр. Үсі бір нөмірі үйтәтшін істен кәвейе қара түміктен әрәр кепсетей біт өлген. Жәрі, алло. Алло. Істе біт? Аған ғасыйте. Меху простақын үші үстіратыны сұрок бейіға үші ден кіпсәті бітті. Оның білі білер аймақтарым сұжыровқа аға үшелдер ұны алтай ден тұратын әрке. Оны тұққа олығырын бұ алтай тұрғырағы тұй. Хәп, оны сөбі рейті бар дейді дейді. Аға. Сөптері? Істе біт? Рейті бінді. Күтатын, аға. Алло, здравствуйте. Бу Росгвардия кыргыттар кирияхтырын сәтті, онна қолыбыр кирияр боллақтарына кеменен үлілі яхтырын сәтті. Аха, сөп. Үйтіні манан бүтті бүт, жер онна құруйды бүт. Алты үй. Әте боллағына кадровай проверка қалдарығыр үстен алты үйгадылы ден стажировкалара. Аха, онны қолыбыра тоқ бар полностью проверка аспыттарынан, оның стажировката бұл жақтыныр, үстен алтай ғылы ден. Но основном үсейінен хавалылар. Онтан хорықтар алтай ғылы бәйлері оғатан көбейелдір. Ол стажорыттан зависет. Дұттар айтшытыттан. Онын тәте кіргіткес вопрос қабылағына кіргіттар ден кіргіттар өлі ағалабыд, үңгірабыд. Онын болағына деп бітім күрдік объект, ахран объекті полисайске должынығы ғар керектерін сөп. Сөп, оны бұ ұйтығылағы беге істәйтшілер біт, үліға кейден бағалағықтар. Қанттан әйгіні бұлан өсі сейілі бұл соқтарын, білсияқтарын сөбіх? Город Якутск, Таджикускай ғабар бұд, сөнтірге Халтурина 4-1 адреске кәліға жақтарын сөп. Оны тон телефон мұт номера ағыз 211. 2-1-0-7 нөмерге реніме білсияқтарын сөп сейілі. Сөп, жәнеден тұрамыд ұңырақ қанса Михаил түміктіл әфір бітін ұнам, әкепсі бітін маңан түмікті біт. Тон әдір олаттары, кіргіттары бияқа, бия сұлыспа бұтыр үлелді келер кетер ұңырабыт. ұңырабыт, аға. Лидия. Тоны әдір жұңға мен хана бар тұхамай оныттын сөптәк үлелді ханывын. Бағалақ кейі кәлін үлеға кейден сөп қолы бар Сөпті бейтірі бөмін терапеттер бұлақтарына кәлігі жақтарын сөп. Сөбеседі бәнеді бұрғытынан кәлін кәпсет яқтарын сөптенде. Сөп жаратын күндіз тәйтшілер біт, бүгін бігеқа Джокускайдағы отдел тас тәрілтетін қарабылыр арсиятағы Сахар Республикатіне асалатын үлетін туғынан бігеге кәпсетті біт, Росгвардиялар кәлін ғылдеттатылар тәрілтелері, оны бұ бейділен дағыны жон бәйлері ұтары тақсан кәпсет яқтарын бұ көміскел ұлықтарын сөптен бігеқа кәпсетілер сәргәтілер, онтон ұйтығылақ болақытына еге ұйтығықытын білсе қытын сөп
Күндіз тәйтшілер біт, көрөтшілер біт, бірі біт, іккіз түхіме ғар бігіге үктенді біт. Ол күрдің сотыр кәмінен осколы өрнәйтшілері өрақтарын, экзаменларын тұттаранлар үрдік ортығы өрәқ кығаларғар, арас өрәқ кығаларғар тұттарса бар яқтара, маныға әрдетіне бігіге бұ сақабыт сірігер иделер тұстарынан білген кепсет еқ біт. Онынжа интересті ақ болақ қатына бүкеден оғылыр, төріпіттер көрін серген кепсет екі тұғақытын сөп, бігеға Максим Керовича Мосафа атынан Қотығылу Илінге Федеральный университет, Белийский институт, Итенна Арктикатағы Государственный агротехнологический университет преподавательдер келділер сөп. Ол күрдік білсеққа Қотығылу Илінге Федеральный университет, Белийский институтын специальный дефектологическое образование кафедратын преподавателі үрдік категориялах дефектолог учутал Иванова Аграфена Дмитриевна Илдитыр үтігінен. Үтігінен. Әмей Қотығылу Илінге Федеральный университет физико-технический институтын директорын Итер Үләғас Олбаячыта Викториановна Лонгинова. Үтігінен. Оны Арктикатағы Сударственный агротехнологический университет кейін тұтар қамығетін салаячыта Павлина Егоровна Васильева. Үтігінен білген тұн ұстыжонлар Азия ойнуларынан хебәйістен де үйріқтарын әмен түмкітен әрелерді. Осколы өрін әйтшілері университеттар білген де бітер әрелер. Онтын тұтар қамығыя үлетін қағаңғыттан сағалары жарай. Ол онтын ағылыққа де қағаңғыттан бұ саяпқаларын, үйтіқтарын өбейтен. Тутар қамығыя сүрбәхіс, бәсейін сүрбәхіс жылаттан документары тұтар. Оны балағана тұқ сайт нөңі кейрен көріқтерін сөп, түріпіттер, абитуриендар бәйлері. Оны центральная приемная комиссия ден вкладкаға информация бар тұғырылы ғыджар. Онтон документарын тұттар бұттарын кәнеттен жәе қағыс чығылаға бұ мен кейрер экзаменар бұн тұттары бұн ден папроска әмен расписанияның көріқтерін сөп. Сөп, отын Аграфена Дмитриевна кедің бұ әйген дефектолог тен. Бұтын дефектолог салаты оңттан. Оңттан тақсасыл ұтымнақты көлләдегіт. Білген отын қаз бір төріппіт сүрін қағалғада болан тұрар. Бұл оғытын жүйдік саңарарға логобедическай час үлі қамнас. Иті өттігер қанлығы жуына қанлық предметтері тұттарықтарына аданы. Бұйыл бігі очнай формаға де обучениеға логопедия профильге тұтабыт документары. Оны осқолы кәнеттен оғылор нұтшы тылын оны биология егетін тұттарын результаттарының керелдер. Оны үхіз испытания тұх профессиональный испытания ден болар. Олатта оғылор тұх баралар, собеседование баралар. Жонна кіндер тұхтарын опсай көрілерін білебет. Оны преподавателлері күтті бітутар туын кафедра преподавателлерін күтті кілін көрсетелілер, портфолияларын ағылықтарын сөп, қанның бұстапқа қағыс месте бол бұттарын, бағар конференцияға күтті бұттары болу, бәйлерін туынан көрсетелілер сұрдаталылар. Онтон, кәтіқтан өрінегі бұл сыл логопедия профильге бігіт ұпапы документ. Онна түгінен тұғанан қалан әтекпін мағаравын бұйыл бігі саңа профиль арыдывыт, арыявыт, дошкольная дефектология ден профиль болар. Оны заочная реформаға, очная форма соқ, оны тұқ қанлық экзаменлер тұттарын керектерін сөбүй, осқола кәнеттеніме керер оғыларға нұтчатылы, биология, она профессиональное испытание болар собеседование. Онтон орто юрах кенеттен туттасын кирячилерге, эбетер үрдік юрах тәх жондарыме туттасын кирячилерге, кенелерге логопедия, основы педагогики тестирование болар. Онна нучатылыгар тестирование ағалар, онна собеседование ағалар. Собеседование. Күн бүгін түхіл бәқ ұстыжуан қолы бұра бір группаға өрінерік? Мен бәйім бастықы курсы куратары болавын, бұлырын кебіттері сүрбе сәтті оғы. Сүрбе сәтті оғы өріне жар, очынай формаға. Антон, қатақтың өріне бітігер отут бес ұстыжуан нақпыт. Бәті бастықы курсқа.
Педагогическая институтка. Педагогическая институтка. Опсай дахтар. Опсай дахтар. Губина 5 бар. Олох 5 минута, 5-7 минута. Каман тияқ көп. Чугас. Олеген студионар бұд бәлірі сөбілділер ағай, бәлірін опсайдарын. Но туспа бәлірі тух организацияда. Мұның тәрінендер арағында үле ұталдар. Жүгай бағайы тік олар олор, сылас, чәбдік. Онна коменданнар ен воспитательный тен нашугеттер олин бликоме булалар студентларга бир сага кетбит оларга билеген колу бир очный кирер түгөннөрге кинлер жетсел бакалавриат деген болар ди бакалавриат очный үрөк бүтөр ота логопедия деген профиль бүтөр жетсел үрөнөбит онтон Кәтәқтен үйренер бітігер, дошкольная дефектология ден профильге 5 сыл үйренер біт. 5 сыл. Арастаға бітті. Онтон іті үйренен баранлар практика тұта ағар болдықтары де. Онна тұта практикаланан баран үлеместетін бұл бұттар дөл бәқтір. Арағында практика бар, учебный да практикалар, производственный, педагогический да практикалар, научно-исследовательский да үліттінен практика барар. Оны білеген наға тоқ надалақ қайысқа, онна біле ұғыянларға учитель дефектолог ден, да, должностька керектерін сөп, кенелер бұл қолауыра дошкольная дефектология денгі кеддіқтеріне. Оно, мұны біліңге біреме тұғынан ұдарубиядарға қачықта қоғаларына хал бәқтар. Оно, өте дошкольная дефектология тылар өттінен бол бадақ. Оно біле аутизмна қоғалар, расстройство аутистического спектра, нарушение опорно-двигательного аппарата, нарушение зрения, слуха, тяжелое нарушение речи. Те өйме еттінен әмекәлі бар болдағына олымны жа біләмденәлдер. Онына білеген беге выпускниктар бұд, білен тұқтық әттаққа хәбетістеддер еген қолабыра ұғыянларға. Онына управление образования начальнигінен инкерәлдер, қолабыра білебәлерін үйрақтырын бетарын барын көрер, бұлақтыра дегі атынды көрерлер. Онына тиеннер білебәлерін ұлыстарығар тұқ. Капси тух учиталларын билимандык уяллар мандан наоборот үйрөнө киринден биле ыгыралдар онна туспа целевой подготовка тунан этих канада улустар эми управление образования через целевой подготовканын кулбра оголорун тактырын сөп үйрөттөр очоону ого төннөр боллага ди онда тиен аха үлелидди эдеттен үйрөккө кирергенде жара билген арктика тагы государственный агротехнологический университетке керебит Павлина Егоровна атылы беребит тутар камыгы эми бесин Сылнайы бейік университет бұтығар 5 айын 15 күнеттен документтері тұту қамығыетін компания болар, саланлар. Бұйылғы өрақ сылығар, үрбетті өтірбі 5 өрақ сылығар бұ экзаменіне хоқ керегіне ол бітірі победителем и призерым олимпийских игрда, Всероссийская олимпиады, бір келім экзамен түмігінен отыын үрбі 5 күнеттілі документтері тұтуқ бұт, онтон орты онал өрақ кенеттен отыын үрбес күнеттілі тұтуқ бұт документтері, онтон бұл бейгонистеп бұт бейті ұғдар экзаменлерін ұғдық бұт, отыын үрбе кететтен үрбе 5 күнеттілі болуға. Бұл үрдігі өрекқа, онты орты аналы өрекқа, атыржағайын орты тұғар бүйтігі әділі, бұл күніскі онына кәріқтен керәңе документтері тұқпыт. Бұйылғы өрекқылғар опсая 714 бюджет месеті көрілінне, онтын 669 үрдігі өрекқа, ағығын бейі орты аналы өрекқа. Оны тағынан тұстақ местелерден целевой квота тұрылы бұтынан сөз онағыз местеға документтері тұтық бұт. Бұйылғы өрек салғар сүрін олар екенде, олы бәттәрі бұ тұс местелерге целевой подготовкаға болар. Құлы бұра ұрут өрек ұтырсатшы документі кәлін заявленетін сүрер беремедігер договорын ағылар болағына, білеген федеральный порталының бұ болуға договор түверсейті заявка керейті олы бәттәр единая платформа занятости и трудовых отношений работа в России
бум платформага заказчиктар, работодателдер бәйлерин потребностарын қаларық тақтар, қандық қайысқаға, қасместіға бұл хүрбетует ғылға надиялар еді. Абдуриендарға надияларын до 10 июня олы бетер сұроқтақ бұл работодателдерге. Онтон, оны көрінлер бұл приемді компания сағыланы тұттан өріқтір сатчы отығын хүрбе 5 күнігі дылы заявқаларын қалырықтақ бұл потребностарғар. Оны тұн сүрінілер еден договора оқ ол работа в России заявка қалыр бұттарын чертчетінен приемный комиссиялар өрқа келерелдер, прикастыр тақсалар. Онтан бұл договордарын бейтін өрқ жыла сағылының ендігер дылы ағылық тақтар ден. Бұл біліңе хүкінгілер ей спиралма айы келбеді. Сөйбде ете бе артикатағы сударсыны агротехнологическа университеті етті біт. Дәр білігін бейға сәтші біт күттігір кенне эфирге тағарыққа онтан салғы кепсетей бітін үтіғы біт. Наушниктар бітін кәдеққа. Дәр істәтші бітін тағара бағыт эфирге. Алло, барғын, істәбін аға. Алло, дарабаларын. Дараба. Мен манды вопрос сұрақпын. Пенсионерка бұрын, он неке заочына логопедия үйренекпін сәпті. Дарабаларын. Заочына қатақтан үйрене бұйыл логопедияға соқ. Арай әйел ары яқпытын сөп, білеген бұйыл баланды школына дефектология ден профильге керек қатын сөп, қатақтан үйрене 5 сыл үйрене біт. Сөп. Итилар гэтэн оту текки 11-16, оту текки 0-0-6-6 нюмэлдэргэ эти курдук эриэнгэд бэрэх гэтэн сөө. Білэгэн бэгэй Хотугулу Лэнгэ Федеральный университет физико-техническэ институтун тухунан эстэхпэ директорын итэрлэгэ солбэячэ Виктория Яновна бэхэ хабар. Дэрэ физико-техническэ институт тух уларийлар дагэй, онна чэттэмэ туттары чахэгэр. Тан өтеу күнінен істігіл. Ата физико-техническа институт олоқ бұттан ғақы ерігер өріқтәйін кәлеғіттен денді. Бұл амыстан педагогическа институт әлдіқ біттен ғағылан үлілер. Оның бір күр жағас ұты қайысқа болырсы бұл ғақы ерігер университетке өші үлдік өріқтәйінге. Ол ғаттатты бұл беге кадрдары білімді біт. Латотты тұғын сұл болды тәңге. Бұйылғы құлыбыры өріқ жылығар бігі тоғыз арас, бәйбәдігер майғын наспат қайысқаларға білімді біт. Физико-технический ден аттағын хинаттан түр. Физика ден әбәт бар болар, қаяндағыны, оның қайысқалақ біт. Физика ден, ол үйгерікке профиллақ біт. Бірбі болана медицинская физика ден, онына екіс профил біт, фундаментальная физика ден сөп. Оны тағынан құлыбыра инженерный специалистар балылар, құлыбыра энергетиктар сөп, теплоэнергетика ден бар, электроэнергетика ден бар, радиотехника ден, әмі интерегіні бағай иделіақ біт сөп. Оны тағынан ұчыталылар, ұчытал балылағына идеті физика, оны информатика предметін ұчыталыларын тағары бұд. Оны тағынан бітеге көтті қайысқа бұд технология бар бұд кедірге ценных камней металлов ден. Ол бұнна агранщиктар оны білердір. А оны сәту ұмнарылыр оң машиностроение дені мен қайысқалақ бұд. Оланы болана сварочное оборудование производства ден аттағынны профиллах. Сәп бұдтан кейлерге бір кәлем экзаменнан тәме тұта бұд. Оны тойдар бұд оттан физика, математика, хорор бола білі талағын бар, да, математика, бітер информатика ден. Оны қолы бұра ұчыталға кейлерге общество знания результаты түмігінен кейлерлер сәп. Оны отақас бейді дейтінді қайысқан әтеребі болақына дегінен барта рас-рас бір кәлем экзамен болар. Барта бейден бол батақ, оны қолы бұра, если хотите узна более подробно деві күрдік, да, сайт кәкейден әте қолы бұра көріқтерін сөп қас бейді қайысқан әтерегерген. Ол жәме университет сайды ғар, ол абитуриент өден вкладка бар, ол ғер кейреннер көріқтерін сөп ұлы Оны те үлі жарбан қата ұйтылын ашыды, ол ұны тәгінен бұл ұсы жонларға үйірақ үйдетін әмеманның білгіндері жіннемек күттігіз көрді. Әбәт күтті біт, бұттын ғылына айытын ғыл ұстата дек қасып, осқолларға рейі жын көпсей бейді, арасыттын осқоллар құрғыр бәлірі құлыр бейі қарелдір, оны бейі кәлі еқпітін дөсіп, құлы
кэриэбит. Ага, он это сигли кэпсивит. Абина холовар хаотах кэхи волбаққа хорауырттан. Булехеттер, он это студионнар эме бейхэ кэттэхаллар бүйлэгэ. До профориентационны үлэдэм болар сэп. Ол, он на чэ ол кэпси хатыйбут. Он это ханан, оттан, буттан телевидение, радио нэмэйэттан. Эхитиннэри, ага, гэтабыт. Күн бүгін хамай бу баргэтгэрди. Биллер бул жактах үйрэхтэр хандыктар салалар. Имбир хандык. Бағар итағандықтар кафеда әйт. Институтка бар болады. Институт бұтыгарды. Востребованный хайсқалатты. Хайсқат университеті гар үрдігер ағылар боллаққа айти технология хайсқата, онына экономика хайсқаты гар бірместіға он сәттейін заявление керер. Онына тон конкурса аған үрдіп баллақтарының керелер, кем үрдіп баллақ. Онтон Тоханнан этакпине бир келим экзамен минимальный прокладной баллары бу биге тыкайсатын университета болар бытынан. Жары билген ити тоханнан биге кылгас угойуп кеннеттен кепсе дияхпет, онан же истеячилер бит, көрөчилер бит эриярин катаарын. Күнді істейтшілер біт, көрөтшілер біт, үйрәк жыла түміктен әнәрәр, маныққа, мантан сайын абитуриеннарға сүйлі, көті, түбі күрі, кем қандық жай идәні талан туттары үлетік үсті ақтық барар, маныққа бігеқа хақабыт серін бастың үйрәк қығалары кәлін кепсесі әрге олар олар, оның түгеннен туханын әге аға сәпірге әрейін 32-11-616, Арктика тағы агротехнологический институт. Университет. Университет. Онтон әптім көрдік әті атында қайысқалар әме бұ абитуриендарға интерегерлер. Ола бетер құлабыры туттарсан кереллер. Ола бетер землеустройство и кадастры, ландшафтная архитектура, лесоинженерное дело, лесное дело, теплоэнергетика и электроэнергетика, технологические машины и оборудование, технологтар бутыгар, сельхозпродукция, общественное питание, зоотехния, агрономия, да, ветеринария, ветсанэкспертиза, торговое дело, индиан, хайсхалар бутыгар бардыгарын грабыт, он набо тоқты бұл үндер бұл бір кәлім экзамен тоғылан отықырдық тоқты жүйекпен барыбын. Ола бәтер бұл тұйқайсыздың университета бұл бұғытынан бұл минимальный прокатной балылар бұл арай қарап олалар. Бұл атын университеттар бұл ағар. Ола бәтер құлыбыра нұтчатылғар 36 бал. Математика профильный уровень хүрбәтті бал. Танкара болгоната бо үрәкта сачы документи берергер. Физика, әбетер биология 36 бал, информатика 4 бал, обществознание 4 бал. Тон хлобра бу үс касбиди хайска керергер үрәкта сачы үс предмет иге предметин туттарар эбе баллана хлобра хайскатнан көрөн нучатыла обязательный предмет, онтон икки обязательный предмет хайскатнан көрөн. Хлобра технический ин хайсхалага математикатын түмүгөн ада болар, онтон ите технолог, лесоинженер, ветеринарий, түтүгөр биология, математика онан ада тогу биология экзаменин туттар эгетин түмүгөн туттарар, онна үс предмета үс кадбиди хайсхага үс предмет көрүлөн турар. Хайсхатынан көрөн. Ол үс предметтен кандык бир предмет туттар бутунан оттон берер болади. Туттарар. Онтон орта үйрақа аттестат орта балынан болар конкурса. Орта үйрақа 9 класс кәнеттен қайсықлар барыта востребованы айтар, нұчылы айттаққа. Бұл ұлған конкурс программист ететігер болуға, хүрбе бюджет бестігер көрілін турар. Онна юрист, бухгалтер, повар, кондитер қайсықларғар төлбірді местілер балылар. Онна то 11 класс кәнеттен әме бұл головной үйрек бетегер, бұл жүгісайға бар үйрек бетегер, онна қаңғылы сұлығығар селу актемцы, әме ортоналы үйрек бар, агроном, земелдейін қайсықаларғар бюджет меселергер үңірабыт. Сихили сайтка керендер. Сайтка раздел абитуриенту, онда бұл информация бар табар. Онтон документтарын госуслуга өнеңі үйталдар енде? Бұл уже қағысты ғылын. Ола беттер бұл университет кабейтер кәлін тұттарықтарын сөп, онна дистанционна ден болар. Нұчылай таққа бұл госуслуга портал суперсервис поступления в ВУЗ онлайн туғананнар.
нөңгі, оны тағынан сайт нөңгі, қазбейді өрек қағатын сайттың нөңгі, электронная почта, әбітәрі почта России документтерін тұқтырын сөйті. Сөйбде, білеген Аграфен Дмитриевнаға педагогический институт тухнан италыгыкка бу ото чулан хене бу дефектология салата болар болла диалогопедия ону таханан колбра атын эми кайыскалар түстөрүнөн эттекке тан би институт бутарар ме элбек кайыска бар начальное образование, дошкольное образование, информатика и вычислительная техника, психолого-педагогическое сопровождение общего и дополнительного образования, технология. Оно бу кайыскалар бутын көрдөк бүтүнө бияка сылыктан алайы абитуриенттер бут элбектер ото конкурс эмир бар педагогический институт дүнөн. Онтон бэм кафедрам тугунан кафсатак пне би кафедра вот специальное дефектологическое образование ден боларса он эки профильлак бат логопедия очной она дошкольная дефектология заочной болар кайдактан үйрөнү. Онтон бу дефектологияга өссө эби сала арыякка өссө кеңетиякка улатындарга денетилер баалдар доо сенен төө бул жагтагы баалдар олиген бу быйыл эти саңа кайсыкаптынар ябыт дошкольная дефектология урут логопедия кысылная логопедияга очно уна заочно тутарадак болакбытна бу быйыл дошкольная дефектология дембитен саңа саланы келдерибит того детаккына бу маны бүтербит специалист уяңа дефектолог тугар олорар должныгар он арахына келилер холор төлөлөн сөп тылын сайындарын сөп, туқ үйренер, туқ учебный навыки үлелен сөп, туқ бар высшие психические функции сайындарын сөп. Қолыбыры ол ұны кейден көрдіққына жегінен бұ саңа қайысқа олар сөп. Қанда да суақата, оны білеген әдбәк кеге білбет, олеген туқ перспективный, актуальный. Дефектолог оны логопедтен туқ ұратылақтары. Ары хиттаққа бір күрдікті, бір миссиялақ күрдіктерді. Антон дефектологическая область кирилдер. Дефектологическая область олигофрена педагогика, сурда педагогика, тифла педагогика, логопедия кирилд. Все, вот это кайска. Оно беге кафедра вот эти логопедии тут нам берем не сертагади, а вот потом там было каста слова. Антон белиген эти дошкольная дефектология деньга чугая день. Холобра сатан тух с нарушением зрения, с нарушением слуха, или нарушение лара, альбах оголар, кто юлядир специалиги белем нян тагарав. Оголану. Биология, нучетала? Биология, нучетала, холобра, оскола каниттен кирар оголарга, она собеседование галар. Толкучулах те. Все, где бы я хастячи бите мейка тэхэн оларар дейтлер, кинне тагарав бите фирге, наушник тарбитын, кетиакка. Алло, истебит. Дараба. Ага, барган. Мен үрдік үйрақтан еттен тұттар кейірек болақтына төгетілі бірді өзіне. Қанныққа? Еті дұшқынны, дефектологияға. Дефектология де? Ага. Тұн өтілі дарабаларын төлі бір бет болдағына чапчетілік болар. Оны мұны конкретні суман ғатан әтіркіғым суық. Оны бағалыста сайтқа кейірен көрін. Центральная приемная комиссия бакалавриат тені талағыт, тоқ онна платное обучение ден тоқ бар, вкладка бар. Сөп, очны, оны заочны ме үйренеққа сөп дейді бітті. Сөп, деп ілген Викториянына керекқа фундаментальный физика ден қайысқа туғынан, онна офсайнан бұ әме үйрек салаларын чөп, әдіңмен күнін білгендер еққа де. Аха, табиғи институт бұтары депетім күрдік тоғыз дей, арас қайысқа бар, кендер болында жегінен ға бар интерегін әйдер, есігер кейден бардаққа. Аха, оны де фундаментальный физика ден әлбәкке өйді әбәттен қолуыра бұ ұпыт көддірірінен, хайын айбілік приемный комиссия болар болына, дегінді мен қолуыра өлі дейбін, оны те үксін көрді қотты білі түріппі, деген олған ұрылыл оң жүрді бәттаманды оға еден таларығар, оны те өлігін әтеметі бұ түріппіттерге, болиын істен оларар жоңға дейбі фундаментальны физика ден жегінен тылғарда қадерді фундамент болына дейбі, білін кейі бар қадерін аға тұқтен оғынды бұтті білі IT сферада, барта қадері бір искусственный интеллект дейін болан қалын жегінен ол барта
кердокко, это основывается на базе какой-то определенной. Хэп, он тоже физика волар симбир. Хэп, у них было на бу, вера хакит бит оголор, а то бетерелергар бакалавр диплом он волар, физик тенаттан олар сэп. Он оттан джигнен основной гылла хоруга бихигей болла на бу наука абарар оголор белемни бит сэп. Научный сотрудник был так как доктор, он был институт, он республиканский институт Тарбаллер, был научный директор Холовара институт космофизики, Дембар, институт физтех проблем Севера, один и те, и не эти беги кадры дарвелем не вид. Олга Намбаран, он на химбир резиновой ботахпади, он один так как институт Тар, он лихин был на беги не бедер бедер олар, джиги нам канны пара хайсқаға үледер кақтан олар. Он на теме тахаразыттан бо қасбиди бедер бедер оғы, бихини битерелер дизиполонна бараллар онна үлеместетин булаллар кандык бара терилтага имбир физик нада болар онныга бакалавриат кенитен магистратурага үдетнешлер төл бахтар оттан бу үксүн бу бихи бакалавриат потом битер бит оглар оттан халгыллар үйрактарын халган бу магистратура кереллер бияган ситука үс арас магистрская программа бар курдук теоретическая математическая физика дем бар медицинская физика дем бар она радиотехника дем бордук үс магистратура программа лахпыт онан бу колобору бихитине битер бит оглор үйрактарын салган бу үдетинен эми каалыктарын сөп сөп же иниден тураммыт тун төрөппүт улахан оролу ылар кети битти хорок түгенге урукко түгөр биле төрөппүт багатынан биле оготун ол ыйдага аңнар түгөндөр эмие баалдар диен психологтор катарманны кепсетилер эмие баар болаачылар онун билигин бигин отун эбээлер эхээлер төрөппүттер дагын истолор болуктурун сөп аянны үлели ханны жаннар этиен отун оголор эми отун истеллери болу диен эренияка скулун бидерэхдер оголор хеп үйрөккө тутарсаарыжалар онун кимдерге отун чолан билигин бу багар кемере толкуйга жара болу канна барабын ден аны те эгелерин чөбөдө кетти бит ман ман тут тарых канада ден сүрүн эгелери анан бага хана сүбө курдук этиякка преподавательдер сүбөлөрү ден ата мен этиемете долгуй баккатта бу агай конунун оглор бу кечик школуну бүтөрөн идеталар кемнере лох времени, это следующий этап жизни волар была, это оглорго. Ага, но лоханник долгий бахка, чебаты готтан эти биркелем экзамен кихи бара ахар билигин, ага, лохан куттал бол батах. Ага, тут таран баран на табиха калярин, холобара долгий яр, холобар мунахси яр, тюген нитигар ол били приемная комиссия календар холобар бихиха бихи, бир борстой беден курду джоннар олар боллах бутти, сюбеля нам алам берех бит, оттан холобар эрдетин абагар боллах тарана табиха холобар звоннанду, холобар улжа сайтка киренлер көрөлдөр, бихи телепюнлер таха баалар, холобар мен профориентатор бын, институт бар, аны мен харьеллер, аны мен холобар түбелен беребин. Эн оған холобар манна басын сөйеп. Бұттан үксін бияқа кестелен бол батақ үксін олаттар өрнелдер. Хеп, ага, онын техническая база образования, техническая опсайынан қаған бары нады болар демен бәм, дұс бәм, дедік. Ага, жара, өсі бейлістер жібітін тахарыққа түмірке. Алло, эфир. О. Ага, эфирге барғын, істебет. Ага. Жара, кітат. Ага, тахарабын да. Истап. Ага, дарова боларым. Дарова. Мен маны вопрос тақпын. Үсіллах колледж инфраструктурных технологий бүтер бит ого сваши кетегер. Үйраған қайдақ үрдетінен сөбі. Әйеға қайдақ ұсылу бұя көрілдері. Оны бағалыс әте қытты. Үйраға үрдетті туынан. Үйраға те как раз эти колледжтан кирелдер, эти колледжи бүтер бит оғылыр, онына бір келем экзаменнан бол баққа экзамен тұттырылдар әме. Онтай бі полын әттеме физика, математика, не учтылы, онтай бі барта тест көрдік внутренне экзамен өден аттанар. Нұттаме бігеға кәлер, бұл тұққа тұтар компания бұтығар дей, онына дипломын үйде кәлер, снилсын үйде кәлер, онынаттан ол экзамендары тұттырар. Эп, он той бит очно был атчы, хылынайы. Быйыл баллана, ол кемден машиностроение ден атта, об сэнэн тох бут хайысқа бут ата, ол егер профиль бут сварочное оборудование, производство ден, ол ататтан, били, сварщик идете, ол гынам бут үрдігір, били, улахан категорина лыан бары болна, били, инту, били, работодателлер, об сэнэн не көрдюллер ди, ага, ол егер нынеке бэхэд диплом бар болуқ тақ тені бит, ол егер нынеке энни көрах аспып бут, ол онна табағалыста кәлін, ага, внутренний экзамен тұттарар тест бар.
тесте. Ага, то бир келем экзамен на ротон горде хочет чеки. Ага. Тутар камыге улетен каханза алыры. А то бир сын хурбекун нигер. Ага, хас билифи. Эхе не кага фугаде? Бихе на болла ана главный учебный корпус билулахан колонналарда маанди. Ага, он не бар болла бут быйыл. Ага, ГУК те? ГУК. Главный учебный корпус ГУКка бар болла лар. Хэп, ага, чара вонна икем павлины горонами. Үркен сөбелекпен бары бұн, бұ өрі қыттыр сайчы бұғарынылық болуына бұрабылы бұғытынан бес арас өрі қыттығыр документтері ұтын сөп. Очына дағыны, дистанционына дағыны, онына қазбетті өрі қыттығыр бакалавриат, оны специалитет программаларынан бес арас қайысқаны ұйын сөп, заявление тұғыр. Оны оттан бастан тұран үрдік солталақтан бастықы қанны қайысқа керен бағаларынан порядка порядковой нюмеринен ыйан туран ол кайсқаларын ыйар болады. Онытын бағлы қандыққа төбес бүтінен кере. Онытын бұл түгі ұмнуыппын ортаналу еріққа үктен филиалығыр техник-механик деген кайсқа арылынна түрі бір дәқместіға кәдіқтен ыңырауыты. Онытын бұрлары сетегелері бағы. Жәрі? Аграфен Дмитриевна. Мен түгі дейқпім ағарауында бітуриендерге олық күттанымын. Кәлін ыйытын, ыйыталаған еген, әрейген, бияға керен. Сөйбде, ғылдеттар бар мақтана бұн, күнді істейтшілер біт, көрөтшілер біт, үсі қанлық өрәқ қағаларын әге бейгі студия бітір көрі құтын бар ағатай. Бейгі сұруярын, бейгі WhatsApp нөмір бітігер әрге қытын түсіп, отчет ұғар бейгі құпы құрдық өрәқ қағаларыттан педагогтары ұңырамыт кепсетер болуқ бұтанын жәсі түгіл мақтау.